Ɛ nɛr malä kɛ nhiam bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Dee ran nɛr malä wi̱i̱ kɛ yɛn i̱ diaal kɔn di liŋ kä ruacni gua̱a̱th mɛ. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 19 kä pay 5 ruɔ̱n 2025. Ti kɔn kɛ jɔw mi bi kɔn a liŋ. Tëëkɛ lär ti cop kɛ diɔ̱k gua̱a̱th mɛ, ti bia liŋ ɛn walɛ kɛ jɛn cäŋ ɛmɛ. Lɛr banɛ liŋ a kui̱ Akobo County Commissioner dan pay kuany, banɛ jɔw liŋ kɛ kui̱dɛ, kɛ ŋäc kɔn ɛ guan ɣöö, tëëkɛ ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn, ti go̱rɛ ba liŋ, kɛ jɛn kui̱ commissioner kɛnɛ mɔ. Lɛr ɛn rɛwdɛ gua̱a̱th mɛ banɛ ruacɛ kɛ kui̱ Par Kuol, kɛ jiɛn dan jiɛn ɣɛɛ rɛy wecɛ kä Juba ŋu mi jiɛn kɛ jɛ. So ti tɔ̱ banɛ kɛ liŋ. Nyɔk banɛ ruac kɛ kui̱ Doctor Riek Machar kɛ ta̱a̱ yiɛn dan ca yiɛn ɛmɛ tëë rɛy ti jiɛn kɛ jɛ. Kɛ lɛr ɛn juak banɛ ruac, update kɛ kui̱ Loŋcu County kɛ kui̱ ko̱r ëë ci tuɔɔk. Kɛnɛ mɔ, banɛ juth ti banɛ kɛ liŋ ɛ guak kɛ duɔ̱p dee kɔn kɛ liŋ ɛ jɛ. Jɔwä nhiam banɛ kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat wä nɛnɛ. Ala commissioner pay kuany rɛy wec kä Akobo County, kiɛ kuɛrɛn pay kuany mëë ca lat gua̱a̱ kua̱r ëë nhiam, ca lat wä nɛnɛ wan walɛ rɛy wec kä Jonglei State, wa bɛ wä, kä maktab in dan ba jɛ wä ka̱m lua̱ŋ thi̱n. Lua̱ŋ ba kulɛ wä jiök ɛn ɣöö ji̱n ci ji̱n ɛ commissioner duŋ Akobo County. Wa walɛ ba jɛ la̱t ɔ kɛ cäŋ 19, kä jɛn pay 5 ruɔ̱n 2025 mɔ. Ɛn commissioner pay kuany ɛ James Kueth Makuac, ce̱tkɛ mɛn ci kɔn ɛ ŋa̱c kɛ gua̱a̱th ɛ ci wä, ɛn ɣöö ɛn walɛ ba jɛ ka̱m kuäärɛ mɔ. Kɛ kɔr mi ca jɛ ka̱m kuäärɛ ca la kuäär kiɛ ca commissioner duŋ Akobo, bɛ kulɛ nyɔk kɛ mi jiɛn ɛ bɛ wä kä Akobo, kɛ jiɛn rɛy wec kä Jonglei. Ram dan bi ka̱m kuäär ɛn walɛ ɛ Doctor Riek Gai Kok kɛnɛ official diaal in kɔn tin te rɛy wec kä Jonglei State. So lɛr ɛmɛ dee a guan wä dee yɛn a liŋ, ban nyɔk wä kä lɛr diɛn. Lɛr diɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ kui̱ Par Kuol diɛw jɛ ci kɔn diaal ŋa̱c ɛn ɣöö Par Kuol cɛ te rɛy wec kä Juba ɛn tämɛ kɛ jɔw ëëdan ci kɔn diaal liŋ. Par Kuol jɛn, ram mɛn la interim chairman mëë ca kuany kɛ gua̱a̱th Doctor Riek Machar. Dee kɔn thiec kulɛ ka̱n wä nɛnɛ mi cɛ jiɛn rɛy wec kä Juba lo̱c cɛ wä kä Kenya kiɛ Uganda kiɛ rol Ethiopia. Nɔ, ɛŋa mi ci kulɛ duɔth ɛn tämɛ kɛ kui̱ SPLM-IO mi ruac kɛ kui̱diɛn rɛy kumɛ kä mi dan ruac kɛ Kiir Mayardit. Kɔ jɛ ram ëëdan ëë ca kuany ɛ Kiir Mayardit. Nɔmɔ dee ra thiec. Ɛ nyɔk, jɔwä dan ca lat kɛ kui̱dɛ kɛ jiɛn rɛy wec kä Juba ca lat wä nɛnɛ. Wa jɛn bar ni rɔɔdɛ kɛ ta̱a̱ dan cɛ situation cɛ guic kɛ jɛn wä jiɛkɛ. Nɛmɛ jɔw mi ca kuɛn ni kɔn tekɛ social media kiɛ reaction dan ɛn ci ben kä mi ci Par Kuol cɛ jiɛn la thuɔ̱k rɛy wec kä Juba nyoth jɛn wä tëë kɛ rik ti tuɔ̱k rɛy wec kä Juba cɛ dee jiɛn baŋ kiɛ cɛ rɔɔdɛ dee kual baŋ kɛ jɔw dan ca lat kɛ jɛ. Nɛmɛ derɛ guan wä dee yɛn a liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ ɛn Par Kuol jɛ ram mi dan ca jak wä dɔ̱ŋ, dee la kuäär kɛ gua̱a̱th Doctor Riek Machar ci kɔ reaction ŋuan canɛ kɛ liŋ kä kumɛ SPLA-IO dee ni kiɛn ɛmɛn ɛ tin kɔn tin te dɔɔr, tin ca rɔ tɔw kiɛ tin kɔn tin te rɛy wec kä Juba ɛn ɣöö gak kɛn wut cɔal kɛ Par Kuol ɛ kɛn ci Par Kuol cɛ mi jiɛk cɛ jɛ lat. Par Kuol thil ram mi cuŋ ɛn kɛɛl ɛmɛ dee ni SPLA-IO. Dee ni SPLA-IO, gur kɛn Doctor Riek Machar, nɔmɔ, derɛ gua ɛn ɣöö dee yɛn ɛ ŋa̱c. Lɛr diɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ Doctor Riek Machar kɛ ta̱a̱ dan ca yiɛn kɛ jɛ rɛy wec kä Juba. Canɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö ca jɛ yiɛn ni kɛ pay diɔ̱k ëëdan. So yian kɛ jɛ kɛ kui̱ ŋukɛ, kɛ kui̱ ri kɛ mëë ci tuɔɔk rɛy wec kä Nasir gua̱th ëë ca General Majur ca jɛ näk thi̱n, kɛnɛ di ni kɛ Jason Bor kiɛ White Army. Kä SSPDF ëë te rɛy wec kä Wi̱i̱ Yar Adiu tëë ci kɛn kɛ la̱t ni kɛ nhiam kɛ di jiäk ɛlɔ̱ŋ, di jak Nuer White Army kä bi kɛn ko̱r mɔ bi kɛn ɛ tɛr kɛ ta̱a̱ dan go̱r kɛn wä dee kɛn luar kɛ jɛ. Kɛ gua̱th ëëdan ci ko̱r mi ɛ tuɔɔk ca Doctor Riek Machar ca jiök ɛn ɣöö ji̱n Jason Bor tëë tet kädu ɛ ji̱n jiök ɛmɔn ɣöö na̱kɛ Majur Dak. Kɛ nyɔk ji̱n, ɛŋu ruac kɛ ji̱ mɔ kɛ Majur Dak kɛ ɣöö Doctor Riek Machar wa cɛ ruac kɛn Majur Dak ni mëë dee jɛ kulɛ naŋ rɛy wec kä Juba. Kɛ kɔrɛ cu ko̱r yu tuɔɔk kä cua Majur Dak cua cu näk kɛ crossfire. Ɛn tämɛ ta̱a̱ Doctor Riek Machar rɛy wec kä Juba wa bɛ jɛ mɛth ci ri mi ŋäc kɔn diaalɛ. Duundɛ ɣöö jɛn yieen ëëdan ɛ yian kɛ jɛ, kui̱ riɛk mi tuɔɔk kä Nasir, duundɛ ɣöö ŋotdɛ kɛ ɣöö ca lat ɣöö jɛn ba jɛ naŋ kä court, ba jɛ wä luk, mɛn mi ca jɛ wä jek duer, jɛn ba jɛ kulɛ yiɛn kɛ yiɛn ɛ di̱i̱t mi ram mi ba yiɛn. Ɛ nyɔk kɛ lɛr diɛn kɛ kui̱ Doctor Riek Machar guic kɛ jɛn ɣöö nɛnɛ, kɛ ta̱yɛ dan ca lat ɛ Kiir Mayardit ni ɣöö mi tëë mi ci tuɔɔk Kiir Mayardit, jɛn Doctor Riek Machar bi la kuäärä ni. Kɛ ɣöö cɛ lat cɛ wä mi tëë gua̱a̱th wa thil ram dan bi duɔth kuäärä ŋa, Doctor Riek Machar. Kä mi cɛ li̱w, Doctor Riek Machar bi la kuäärä ni. Ɛn tämɛ liŋ kɔn ruacni kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn ni ɣöö, Kiir Mayardit ni ɣöö cɛ li̱w. Duundɛ ɣöö ŋotdɛ ja̱a̱ŋ ɛ kɛn Kiir Mayardit kɛn ɛ li̱w ɛn walɛ kɛ cäŋ 19 kä pay 5 ruɔ̱n 2025. Ɛ kɛn bɛ bɛ raar kä bɛ naath bɛ kɛ address kiɛ bɛ ruac kä television, jɔw mɛ banɛ jɛ lip kɛɛl, mi ɛ thuɔ̱k kiɛ kac bi kɔn kulɛ liŋ ɛ yɔw. Kɛ lɛr juak dee ra kui̱ update kɛ kui̱ Loŋcuk County. Canɛ ŋa̱c ɛ guan wä ca commissioner ɛ pay kuany ca jɛ nuŋ rɛy wec kä Loŋcuk kɛ buɔ̱m ɛ dee ni SSPDF ci kɔn clash an jɛ liŋ kam ji̱ cɛn Bor kɛnɛ SSPDF. Ko SSPDF ti diaal lɛt kɛn kɛ buɔ̱m ɛnɔ kɛn wä go̱r kɛn wä dee kɛn ɛn wec ɛmɛ kɛɛli wala Eastern Jikany, Nasir, Ulaŋ kɛ Loŋcuk dee kɛn ɛ kɛp, dee ti piny Kiir Mayardit ɛ jɛ naan ɛ go̱r kɛnɛ. Mɛn ca ku lat ɛ jɛn ko̱r ɛ da̱a̱n ci thuɔk thil mi dit mi ca nyɔk mi nuŋ kɛ. But mɛn cä liŋ ca lat ɣöö cɛ kuäär ni wee cɛ cop rɛy wec. Mɛn kulɛ la̱t ŋot ɛ ka̱n ɛ liŋ kɛn thilɛ kɛ internet kiɛ network. Kɛ ca network ca jɛ gɛk ɛ kumɛ, ɛ kum Kiir Mayardit. Jɛn da̱a̱n la kɛn a lät mi däk kɛ kɛ. La kɛn a gɛk ɛ network. Yɔ mi dɔ̱ŋ wä kɛ gɔaa bi kɛ network bi kɛn ɛ lɛp. Kɛ ci kɛn go̱r ni bɛ na communicate kɛ ni tin kɔn tin te rɛy wec kä Loŋcuk kiɛ kä Mathiaŋ. Jɔw mɛ ɛ jɛn da̱a̱n ɛ go̱r di nyuak yɛ kɛɛl ku jɛ nyuak kɛ ni ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi nɛmɛ bɛ te, bɛ cop kä kɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n dee kɔn ɛ liŋ kɛ jɛ. Ɛn bia te mal. Bye bye.